putri anak ranganting dinasti ide kebudayaan masakan itu padotan ting mari menjaga kesehatan itu galakkan soal tanting agar kita lah mendapatlah kesehatan. Sanjo beliau nampak kabit budaya kama painyo tadi sanjo lailu nampak adinang kalem kabit budaya manyuruhnya pajanjang pasar sungai tunu nadia tebaka dai kain rabak tunting sekian dulu dek selingan acara lain tian rabak pada olu agi pulo kesempatan acara lain. Kami balenyo ai aji ari satu kain do puro main rabab kondak barati takui kami kan stunting pulo main rabab ndak barati takui ibu ko bekolit yo stunting pulo.